Nos ta live na e momento aki. Bon nochi, bon nochi na tur nos dushi followersnan, esnan ku ta kompañá nos. Mi ke yama nan followers, mi ke yama nan kompañantenan, hendenan ku ta huntu ku nos den e programa aki, ku ta Spectrum, programa ku ta diferente òf vários tópiko na diferente, for di diferente ángulo. Nos ta trata tópikonan manera Geografia, historia, matematica y tambe economia y nos ta continua cu topiconan, rubricanan manera gobernacion y tambe politica. Y nos ta hopi contento cada bes cu nos por haña abo tambe cu ta sigui nos pa bo contribucion. Ke men sinti bo liber, pone bo bo comment den banda di abou, ariba, mi no sa unda bo ke pone, anto nos ta comparti dje manera aki, esun ora aki cu abo. E programa Spectrum e ta worde presenta door di Francis Angelica, André Naar, Gershwin Santiroma cu djis aki rato lo join nos, Chief Riglen Overman y tambe bo sirbidor Marella Naar Angelica. Ya, si ta prome bia bo ta join nos awenochi, mi ke bisa bo ku e programa Spectrum, ya, e ta un programa informativo, edukativo, te hasta un tiki sosial, pero importante ta ku nos por trese rubrikanan ku ta di interes general. I p'e motibu ei tambe mi ke yama bonochi na Francis, bonochi na Andre i djis aki ratu Santi Roma, Gershwin tambe lo join nos. Bonochi Mariela, bonochi audio vidente nan, Francis? Audio vidente. Bon, di mi parti tambe un felis dia na tur nos audiovidentenan. Esun ku ta wak tendele Awor aki, esun ku lo tende algu despues, ke men bon dia, bon tardi, bon nochi, depende ki ora bo ta bai skuch'el i depende tambe unda bo ta. Unda ku bo por ta sa ku Spectrum t'ei pa por relahá un tiki, tin diferente aspekto, algun algu parti serio, tambe nos tin parti chistoso, pero semper bo t'ei i lo bo siña algu den Spectrum. Nos ta bai kuminsá mesora. Ku un dia manera awe, nos ta wak di historia kiko a pasa, pero awe, awe ta dia ocho di aprel 2021 i ta e di 98 dia di e aña aki i falta 267 dia pa nos yama e aña ayo. Si bo bai wak den historia un dia manera awe, na 1886, Gary Gassner, e ta un aleman, i e ta haña e octrooi riba e materia seku di sink, sorry, e bateria seku di sink. Kiko ta un bateria seku? Mas aki ratu nos ta ban elabora un tiki riba esei ku ta un parti tekniko. 1901, Heike Kamerlingh Onnes, e ta deskubrí loke nos ta yama na papiamentu superkonduktividat, na hulandes supergeleiding. Na 1911 esei a tuma lugá. Na 1945, Zutphen, si bo mira 45 bo ta kòrda mesora ei ta final di e Segunda Guera Mundial. Zutphen ta wòrdu liberá pa e kanadesnan i na e okashon ei tambe nan ta yama un di e brùgnan e brùg di Canada. 2009 piratanan somalí ta ya nan ta sekuestrá un barku di konteiner. I riba dje ta tin 21 miembro di tripulashon aki ku ta di Merka. Esaki a tuma lugá aya na den e Oseano Índiko, mas o ménos un 500 kilometer for di e kosta di Somalia. 2009 nos tin un mikroskop di plata ku tabata pertenesé na Anton van Leeuwenhoek. E ta wai veiling, e ta bai abasto i e ta trese tres kuater shete shete sero ocho, 347.708 euro den lachi. I por último, na 2014, World Health Organization ta indiká ku Ebola aya na Sentro Afrika, Sentro ku West Afrika. ta kostando hopi bida i ta wòrdu konsiderá na e momento ei komo un di e virusnan mas daño a hasi na e humanidat. Esei nos ta tin awe den e parti di un dia manera awe. I mesora nos a draai e globo. Nos a draai e globo, e globo ta bai kai, eh, el a kai un kaminda den un skina aki, den un skina di Afrika ku Asia. El a kai riba Repúblika Árabe di Egipto, e nòmber ofisial. Nos tur ta yam'é Egipto, pero su nòmber ofisial ta Repúblika Árabe di Egipto. E kapital, Kairo, ku tambe ta e siudat prinsipal. Su ubikashon e ta Noordoost Afrika i e ta Zuidwest Asia. Tin un parti di Egipto ku ta kai den Asia. E ta un di e paisnan ku ta kai den dos kontinente. E tin frontera ku di ku e loke nan ta yama e strip di Gaza, Gaza Stroke, ku tin Palestina ku Israel na e parti noordoost i Israel tambe na e parti noord. E Golfo di Agaba i e Mar Kòrá na e parti oost i Sudan na e parti sùit. Anto por pa nos terminá bo ta haña Libia na e parti wèst. Nan ta riba un superfisie di un mion kilometer kuadrá i tin un 101.6 mion hende ta biba einan. Nan idioma ta diferente, ta árabe, ta egipto i tambe natural ingles. Si mi bai papia di nan forma di gobièrnu, na kabes nan tin presidente Abdel Fattah del Sisi e nan promé minister ku ta liderá e gobièrnu ta Mustafa Mardouli. Anto loke nan ta produsí pa aña ta 51.3 trion dòler merikano. I nan Gini, manera nos a bisa semper, Gini mas serka Gini ta di sero, mas mihó e GDP ta ta repartí den e pueblo i mas e ta direkshon di shen, mas un hende so ta gana e montante, henter e montante. I se kana ta hopi bon pasobra e ta 31.8. Nan moneda libra Egipto, e Egypten, Egyptian pound i un euro ta diesinku mas o ménos libra di Egipto. I nan ta konosí, nan ta konosí pa natural e piramidenan, e sfinxnan i tambe tur e diferente pelíkulanan ku ta trata e momianan ku ta e ku ta bini di natural piramide. Tur e e e ora e e e grafnan ku nan e grafnan ku nan a diskubrí. Esei nos a tin awe den e rúbrika di Draai e Globo. Marela. Mi tin ku unmute. Mi tin ku unmute, ya e no ta duna feedback. Gershwin tambe ta junto ku nos mientras tanto. Gershwin, un tiki mas luz mi kier sa. Ya, awor si nos ta mira Sí, bon. mas ta Bon bini. Sí, sí. Awor rato. Thank you. Ok, e tabata pa awor sí. Awor rato mi di ku Gershwin, mi kier sa ku fe despues elekshon, nos no mira Gershwin mas, pero el a koregi mi ku e ta tei sí. Sí, sí, sí. El a bi, mi, mi sa ku ta skonde, el a bai skonde, òf ta, òf ta den formashon e ta, mi sa ta kia kos òf así. Pero nos ta kontento ku bo ta ei, Santi. Sí, sí, no, mi tambe, mi tambe, mi tambe. Sí. Marela, no Sí. tin dos kos pendiente, sorry. Ma primintí, pero ya, te la mi un hende experto spliké kiko ta supergeleiding, anto e bateria di zinc. Ken ta Bateria di lista? zinc. Un bateria ku a zinc? No, no, di material zinc. Zinc. Ah, zinc. Ken ta bai spliké? Kiko ta supergeleiding? Bon, supergeleiding, bo bisa basta liye si. E supergeleiding ta nifiká ku ora ku sierto material baha bo temperatura, nan ta pèrdè nan kapasidat di transmití koriente. E gai ku yama Ornstein a. Ta bezig experimentá, el a bai vries un kwik un di kesa, kwik ku el a traha kuné kwik, e ripara ku ta kwik no ta transmití koriente. Ora koper tambe, ora ta hiba temperatura hopi haltu e no ta transmití koriente. Straño, no? Nos tur kos e koper komo material ku ta transmití koriente, pero si bo si bo kente hasi hopi hopi kayente e pèrdè e kapasidat pa transportá koriente. Esei mi sa supergeleide, pero e otro si. E bateria di zinc no se busca ele. Ela é octrooi riba dje pa traha e bateria di zinc. Ok, Yori, nos ta nos ta ward'é pa otro siman ku Dios ke. E ora ei nos por bin ku mas informashon tokante esei. Òf si un di nos followersnan, nos tin Clifton La Cruz aki ku ta hendenan di, André, bo por djis mute un ratu? Mi ta hendenan ku sa kisas algu tokante di, esaki ta físika mi ta kere, no? Natuurkunde. Korekto, korekto. Um, ora nos ta ban kontinuá nos siguiente rúbrika, nos ta ban hasi ehersisio pa e sesu. Milen, mi nan sa si bo t'ei, mi sa ta nos hendenan Yeritza bo t'ei, mi nos ta ban un ratu pa ehersisio pa e sesu, matemátika. Andre. Yes, a veces para que na e númeronan triángulo. Númeronan triángulo. Ese ta um, en, en general por para bleki iba iba otro. No por forma un, un triángulo, ¿no? Entonces podemos poner tres, un, un rey abajo, un rey de dos de arriba. Si cada vez un rey da uno más que otro, que es arriba, puede formar un triángulo Number triángulo. Un ehèmpel, masha simpel, tres ta binan kaba. Mi ta pone dos bleki abou, un bleki ariba. E totalidat ta tres. Kua ta siguiente number triángulo? Kuater. No, no, perdón, si mi ke tres, ta pone dos bleki. Ah, sí, sí. Dos bleki, un bleki ariba einan. Dies. Tanto 10 toy nan, sí. Hoy bon. Pero tu mas entre 10 ku 3 tambe. 3, 2, 6. 6, sí. 3, después 2 bleki, después 1 bleki. 1 ku 2 ku 3 ta 6. 10 tambe, 4 abou, 3, 2, 1. Aí nós usamos plachi, então tu mais, mais claro. Tu está me bisa, me que challenge usamos, e um número, mas estranho mesmo, um número que está bem de de Bíblia, não? Un, sinku, tres. Tambe ta un number triángulo. Unda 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 e nomber ta bin den Bijbel? Ken bo bisa hoy? Un, sinku, tres. Krak, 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 krak. Eh, wak, mi ku e e konsepshon di plachi nechi aki. No, Salmo 153 no tin. Ay. No, no. Ay. Pero me como de pensa eso de que bawa, bawa, 153. Yeah. Yes. Mira aí. 1, 3, 6, 10. Nos tin dan tambe. 5, 21, 28, 36. Anto tin mas, pero e formula ei tin un formula einan ku lo bo por bai kalkulá nan, pero mi ta bai dje esei nan oki. Pero e un sinku tres ta interesante, un sinku tres, un un bo ta den Bijbel, bo ta kòrda e historia kaminda nan Hesus bai piska, nan bai piska, e apòstelnan bai piska. Ah, sí. Anto nan ya. Sí, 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 sí. Kina konta mi Santi Roma, kina ta roe? Na kue 153 pisa, piska. Sí, na konta nan. Sí, sí, verdad. 153 piska. E número extraño, si bo un 53, si bo pone 17 bleke abou, 16, 15, 14, 13, 12, bai riba, bo ta haña e número 153. 153 tambe ta un número triángulo. E tin mas karakterístika straño, si bo kohe un elevá te tres, un torna mas dri, konta sinku torna mas dri i tres torna mas dri, bo ta bo ta haña un sinku tres bèk. I asina tin algun e tin algun karakterístika hopi straño kompará ku otro número. André. Si, bisa mi. Bo conté un elevá na tres plus sinku elevá na tres plus tres. Elevá 125 na 3. ku 9, 126 ku 9, ku um, 3 elevá na 3, no, sorry. 1 elevá na 3 ta 1. 7. 5 elevá na 3 ta 125. 27. 1 ku 125 ta 126. Si bo kohe e último, 126 ku 3. No sé kaba? No, no, ku 3 no, ku 27, si. 1 26 ku 27 ta 153. Correcto. Tambe ta un kos straño. Te konta ele kon de otro númeronan ku ku pasa un kos asina. Pero 153 ta un número hopi straño i tin algun karakterístika mas tambe dje. Pero ami no usa tiki pausa. Tin pregunta? Sinceramente, ami no a comprende nada. No, no, nada. Di nobo, bo ta mira e plachi hopi si? Imagina bo ta bliki si anda. Kaya bo tin, na na usa un tambe, abo no a considera uno como un numero triángulo, pero nada. Di dos plachi bo ta mira tres, un ku dos, tres. Ku di tres bleki ta forma un triángulo. Kada kada rei di esun ta te abou ta un menos ku esun te abou. Bo oye, ke bo tin na si bo wak esun numero di tres ei ku ta dies, no no, tres a seis. Bo ta kuminsá te abou ku tres, despues dos, despues uno. Dis wak e blekinan numa. Numero dies tambe ta kuminsá ku kuater, tres, dos, uno. Anto bo konta e numero ku otro, bo yega na dies. Tur numero ku bo pasa asina kuné, yama numero triángulo. Sinku tres no ta numero triángulo. Si kiko bo hasi bo kuenta, bo pone un te abou, kiko bo pone te abou? Kuater, despues bo pone tres, ya bo shete kaba. Dos, uno, ta dies. Ke men, bo no por scoge ku tur number, algun number tin e karakteristika aki. Bon tardi, mi hende, bon tardi, Milena, komo di, pero wak e plachi bon, nos por hasi plachi mas grandi kila. Grandi si. Debe grandi. Ok. Grandi expresión. Ja. Ok, esei ta e parti di matemática. Ok, André, dame wak si m'a comprende. Dame purba wak si m'a comprende. Si bo un minuto rato. Yes. Ke men di, e intencion ta pa mi por traha un triángulo. E parti abou, e cantidad di loke cu mi pone, e volgende ariba di dje, mester ta min ein. Ke men di, si mi, mi por cuminsa cu un, pasobra mi por pone nada riba un kitando algo. Ok. Correcto. Mi pone dos, si mi pone dos, riba dje mi ta pone uno. Pasobra mi a kita un, twee min een is een, el a bira un triángulo. Correcto. Si mi pone tres, riba dje mi ta pone dos, despues uno. Cada bes mi tin cu kita uno? Sí, anto kita pasa, e numero cu ora bo conta tur, tur e blekinan hunto, e numero cu ta e yama numero triángulo. Sí, pero loke, loke mi ke menda, ora mi tin e minuto rato, ora mi tin e, e parti abou, e prome laag, tin un echo. Pa ke si? Ora tin mi pone mi prome laag, e prome un set, e volgende riba dje ta min één. Korekto. Anto e volgende riba esei tambe ta min één. Korekto. Dus kada bes ta min één. Korekto. Ok. Pero, pero, Anto en todo caso, tanten ku mi por hasiele, na final e ta bira e e loke ku bo ta yama un sifra triángulo. Un triángulo, korekto. Mira, ora pone e siguiente, bo a kuminsá ku seis abou. Di mes e siguiente, riba seis blekinan, bo tin sinku bleki. Sinku ku seis ta diesun. Riba sinku bo tin kuater bleki, diesun ku kuater ta diesinku. Riba kuater tin tres bleki, diesinku ku tres ta diesocho. Anto riba esei bo tin dos i unu, a bira bintiun. Ok. Anto mi ta imaginá mi ku mester tin un fórmula pa yega na e kos ei. Ta dje forma aki. e piramidnan a wòrdu trahá na Egipto? E pregunta no ta un pregunta no sa matemático direct. Un cosa sigur, nan no traha nan ku bleki. Pero e formula ku ta riba nan, e ta bisa eigenlijk asina aki, e numero triángulo ku bo por kalkul'é dor di bisa n bia n plus 1 dividí dor di dos. Esei n bia n plus 1 dividí dor di dos. Mi ku e seis por ehèmpel, seis ta e numero seis ta e di tres numero triángulo. E pa bo sa kuantu e ta, tres bia kuater ta diesdos, dividí dor di dos ta seis. Si mi ku esun di esun di 653, a bisa ku bo tin diesshete laag di bleki pa otro. En ora bo tin diesshete be diesocho dividí dor di dos, diesshete bia nuebe, bo kont'é ta bai sali presis un sinku tres. E formula ta klòp. Ke va bon? Ora bo ora bo lesa Ande, bo por copiar e formula tene den e chat un rato? Ok. Unda chat su? Mi ta mira un ku den e chat aki. No tenemos como de cosa aquí, private chat. Ah. Ja. Ey, maar go even. No ta nada, se no ta baila guerra, André. No nada. Vamos aí, vamos aí, em private chat. Sí. I men, pa mi expliqué, e no ta difícil pa comprender. Pa mi por calcula e di seis triángulo, mi ta kohe unu di seis triángulo, mi ta kohe di seis bia shete dividí dor di dos. Primero, seis bia shete ta 42, dividí dor di dos ta 21. E di seis triángulo tin 21 bleki. Si mi kiba di kuater triángulo, wak e númeronan, mi ta kohe kuater bia sinku dividí dor di dos. Kuater bia sinku ta binti, dividí dor di dos ta dies. E di kuater triángulo tin dies bleki. Asina bo por mas splika hoy. E di sinku, nos mira e plachi e di sinku tin di sinku, sinku bia seis ta trinta, dividí dor di dos ta di sinku. Bo mira sinku bia seis ta trinta, dividí dor di dos ta di sinku. Di sinku bleki den e di sinku, den e di sinku triángulo. Francis, ba, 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 E tres triangular, triángulo, nos también tin seis, e fórmula ta klop, tres via kuater dies dos, dividido di dos, dividido di dos ta seis. Bo sa kita, eh, ba kapta e kon e fórmula ta trae ora? André, ahora te mas un pregunta, porque como no ta matemático, un pregunta. De mi vida, ¿qué hora me ta aplicar? Eh, ¿qué mejor? Eh, Número triángulo. Triángulo, sí. Ok, um, no te kos en vida mester mester tin uh, nut, no? Directo. O tin nut indirecto tambe. So que bo train bo sesunan, bo pensa otro problema, bo por soluciona mas lihe. Ok, fair enough. Mi ta acepté, mi ta acepté. Eso, é bom. Anyway, danki, masha danki. Mi no sa si No, mira, Gershon ta pensa diep, ja. Gershon. Vamos, bo tin pensa que começa e costa aí, programa tá acaba, mi ta queda atrás riba na wa comida bem claro na. Así no me cabe otro amo. Hopi bo, hopi bo. Perfeito amo. André, hopi danki. Casa mi mes amo. No, wel sí. André, danki pa ejercicio aki. Mi ta mira con este sí, Gershon. Ta mira esa André, André, mandé de app den grupo rato. Eh, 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 eh. E foto, e foto. Sí, bo? Hopi interesante. No ta tur bia nos ta comprende tur cos, ni e meta dje cosnan, ni e necesidad dje cosnan, pero e cosnan ta existi, ke men di danki André un biaha mas pa bo parti den esaki matematica ehercicio pa e sesu. Nos ta kita esaki un rato, anto pa continua e programa. Di banda nan ta hopi friu mes ta hasi. Weer a cambia completamente. Den, den un hora di tempo nos a experiencia sneeuw, hagel, solo, awa y viento. Hopi hende ta bisa ku ta efecto di niña of ta niño, mi sa ta kua te e aña aki. Geografia de Gerson. Bo ta bisa como robot hoy. Sí? Bo ta bai staccato, staccato. Bo stem tambe ta bai bisa como un robot. Ay, no. Pero bos na bos na atendé mi, sí? No, no, awor mi sí mi ta atendé otro. Ok, loke ku mi a bisa ta, e weer na Hulanda, weer na Hulanda, den un ora di tempu, nos a eksperenshá awaseru, sneu, hagel, solo i bientu den un ora di tempu. Awor mi di, mi no sa si ta efekto di global warming òf ta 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 niña òf ta niño, ami no sa. Anto Andrei a bisa ta Gershwin su tereno esei ta. Ya, a mi por, mi por bisa bo hopi di ku ta global warming ta influenciando weer. Esei si mi bisa, mi bisa bo splika masha kochi koe. Pero ke ta influenciando weer tur kaminda abnormal. Bo sta haña den e luna aki, bo sta haña un temperatura di mas haltu ku e temporada di aña. I bo sta haña tambe tin bia temperaturanan abnormal abou den un luna, den un par di dia. Si mi ta kòrda bon, kuminsamentu di siman boso ta tin un dia kayente, tur hende ta na playa ke buska landamentu. No pe dia despues boso tur ta kana ku yas den friu trobe. Mi ta kere ekstremonan ei si tin aber ku kambio klimatológiko, no por ta otro. Esei mi por bisa di dje. Di otro banda na Kòrsou boso ta eksperenshando algu straño den temperatura tambe, den klima? No ba, na Kòrsou influensianan di di laat mi bisa di global warming no ta dje notable ku solamente laga nos bisa e periodonan di kalor di Kòrsou na mi na mi opservashon i e tem e tempo ta sona hopi duru ei nan. Tin un storing masha frufero mes. Sí. Um, Kòrsou a bira hopi, pero hopi kalor, mas tantu den temporada di kalor ta ekstremadamente kalor. Antes na e dia nos ta mucha, òf mas hóben, mi ta kòrda 32 grado den temporada di yüli bai topa na sèptèmber nai, tabata di mas altu ku nos ta yega. Awendia tin asta bia, e no ta hopi bia, pero nos ta dal asta pidi 37 ku 38 kinan tin bia. Ondi? Dus esei si bo ta referí na dje, pero no ku mi ta bisa awa ta kai muchu mas tantu òf muchu mas tiki, no, e ta e ta dje notabel ei. Bo sa, bo sa Santi, anto mi ke pone un link un rato na un tópiko ku mundialmente na e momento aki ta tur hende su mes su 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 bista ta riba dje, ku ta e Covid. Tin bisa ku Covid no por um, plama e no por aktua hopi den temperatura haltu. Anto eri mi straña kon bin na Kòrsou, na Afrika, paisnan ku tin temperatura haltu tòg bo ta haña ku e ta plama i ta hasiendo tantu furor. Furor ta zona manera positivo, e ta haciendo un estrago. Dikon? Ya, mi por splike bon, wak. Un kos mi sa ku e ta e ta un hecho ta ku e virus ta biba mas largu den un ambiente mas un klima poko mas friu, no no vris pero mas friu, e ta biba mas largu ku den kalor. Ke men di esei ta úniko hecho mi por duna bo, pero di otro banda Bon, loke lo mi por mi por añadi es mi por añadi acerca loke yo no a comprende ta ku tin diferente factor ku ta rol. E calor ta un di nan, pero tambe e humedad, loke nan yama na holandes e luchtvochtigheid. I mas mas humedad bo tin, mas mihó e virus por existi. Ke awor Kòrsou tin un kombinashon di humedat i kalor. Di sete mundu ku nan ta pone ku humedat, tur ku nos ta kanta di lama asina aki, semper e aire tin mas humedo. Sí. Ya, e, e, e aumento di bia na Kòrsou akinan, di bia ku nos yega diripiente bira top, esun di nos tabata e miyon na mundu, nos a bira esun di mas pió na mundu, di un tiru. Pero ami, mi por pone kasi 100%, kasi tur tur riba a kuenta di e, e, e variante britániko. Ja? Sí. Ku, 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 ku nos no te tin kontesta pela, ku nos pa sorpresa, ora nos ta sa di dje, nos ta sa di dje, nos kere taya banda e tal, Un hende drenta di Hulanda bini akinan kuné den un ratu ora el a plama tur. Bo sa kiko ta pasa? Kada bes nos ta papia den programa di radio, kada kada bes, e ta notabel ku den e ultimo tempunan aki nèt ki promé ku e vershon britániko drenta na Kòrsou, hendenan a kuminsá manera fada di e medidanan. Anto ki foral hóbennan, p'esei nan nan ta mas afektá ku tur awor aki tambe na Kòrsou. Hóbennan a kuminsá subi kaya. Ey, bo bai bo den weekend, djabierne, bo bai den Sania. Ami sa bai regular djabierne un rato cuando mi bin cumpra cos na un restaurant specifico nan. Mi ta pasa mei mei dje cu bo mira kico tin riba caya den e temponan ey. Net prome ki medidanan aki bini no ta wega. Anto ta ta cuestion di tempo pa nos mira te cu e bay aumenta, te lo sosode tambe. Pa colmo bin e version britanico aden cu ta bai desbia mi ta kere mas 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 liye infeccionnan ta tuma lugar. Pero, pero mi ta, mi ta prognosticá tambe si caba mesun feroz que la drenta, que medidanan cu nos ta tumando awor que akinan, mi ta sigur, sigur cu so cara bon, bo tin dos siman, ora bo tuma un medida pa bo cuminsa mira despues dos siman e resultado. Ya, e skema ta asina aki, bo tin tres dia. Mi ta kere André por sa mas mihó hasta. Bo tin tres dia ku bo ta infektá, pero bo no ta nota ègt ègt ku bo ta infektá ainda. Tres promé dianan. Ya? Bo ta kuminsá sinti bo despues di tres dia bo ta kuminsá sinti malu, pero ègt malu, ma komandé bo ta sinti bo despues di dies dia. Anto despues di dies dia ora ku bo tine, ora i nume nan ta yega pa bai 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 bo ta bisa bai tèst. Anto den e periodo ei bai afektá mundu henter na modo di bista, kantidat di hende. Dus awor ku bo bin ke medida awor ta dura dos siman, anto nos ta bayendo nos di tres siman, nos ta kabando dos siman awor aki, anto mi ta hopi hopi konvensí anto ke medidanan, esei si ta di Kòrsou, ora e medidanan bini nan ta hopi strèng, hopi severo i mi ta garantisá bo ku otro siman nos ta kuminsá mira bahada. Apart di esei, hopi, pero hopi hopi hende ta bezig ta vacunando awor aki. Cu a bira diripiente, Kòrsou ta vacunando riba un velocidad enormemente grandi. Anto mi ta calcula cu mas o menos den final di otro siman, nos tin sigur mitad di poblacion di Kòrsou ta vacuna. Pues mi ta kere nos ta yega den direccion ei. Awor mi a mira un noticia pasa mi dilanti, un flash news, cu ta bisa cu 50 mil persona a vacuna caba of o a. Sí, a vacuná caba. Sí, mami hopi. No, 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 no. No, no tin 50 mil ku a vacuná, ku a inscribí total, eh. Dus hende no ku inscribí of vacuná. Ablief? Un dia mas. So ahora mami Sí, check pa mira. Mami tiene un visto un dia mas. Uh, 50 mil, ¿dónde está? Anto, entende? Ki mi trae bisa? Vacuna, vacuna. E, e discussão, não quero que vai over na e discussão aí, se se vacunar ou não vacunar, não quer ser nossa tarefa, cada um decidir o que não está assim, pero lo que sí me quero para que na un rato tá, ku ainda manda wordo assim, diferente vacuna, né? Ainda, Kiko? Ni como debo? Estudio nan ta wordo hasi riba e diferente vacunanan. Sí. Anto ku di mes esei ta pone ku diferente hende ku a haña aki na Hulanda un dado momento nan a stop un di e vacunanan, nan a bolbe bisa ok e ta ok dal bai, si kuminsamentu di siman nan a bolbe stop e, awe nan a bolbe yama hende nan por bin. Anto ke esei ta trese? E ta trese un duda. Ya, ku mañana ku Dios ke bo ta bolbe stop atrobe. Eigenlijk zoek ik e desishon pa stop ta atrobe so. Nos tin keda keda pensa, nos usa statistik tur tempu, anto wak nos ke usa mas. Wak si sinku hende bira malu di kuantu un miyon sa kuantu ku nan a vakuna kaba, sinku ta un persentahe masha abou mes. A base di e singunan ei bo por kore para un bakuna. Como e singunan ei ta demostra e kostonan ei ta un kosto ta Así que tin e tipo di sangre ei ku nan por bai haña e komplikashon ei. Eigenlijk tabata un bon idea pa stòp esei por a. Entonces ora ami ta bisa no ta sensia ta faya den kas aki. Sensia ta bezig su ruta, sensia ta bai prosedura, ta bai stap por stap, ta hasi onderzoek. De kas ki nan wòrdu changá pa un koro bai sina riye ku no ta nan pero politika gobernashon a disidí pa pa bakuna e nan. Pasobra bo bo wòrdu te ora ku sensia kaba di disidí oke nos a onderzoek tur kos kaba anto oke nos ta sigur ku ta bon anto tur esei masha hopi hende a muri. E ta un desishon difisil pero bo ta tin bo ta tin ku hasiel pasobra bo por wòrdu sensia kaba di hasi su onderzoek. Bo tin ku tuma risiko einan. Ke konsekuensia ku algun hende lo muri, bo tin ku skohe entre algun hende ta muri òf masha hopi ta muri. Desishonnan ku felu, pero esei bo tin ku hasi. No kulpa sensia, so sensia ta bai manera markoi semper, hende tin ku diskutí, mester mester traha review den publikashonnan, yen ku tin sosodé. Bo wòrdu ta wende riba kos kaba. Ya. Wak, bo ta kere semper tambe no, sifras ta hunga ròl. Sifras ta papia. Ora ki hopi hende bisa covid ata ku e kens ta kiko, ora morto kuminsá kai. Un por ta un koi kens ku tantu hende a muri rònt mundu asina kon koi kens. Dus esei nos ta kita e mesa. Pero e AstraZeneca ku ta esun ku nos ta papia di dje ku nan stòp e, nan sigui, nan stòp. Na Inglatera ta esei kasi nan usa. Sí, entonces na Inglatera tin Inglatera ta kasi kla ku covid awor. 30 milyon hende a vakuna na Inglatera. Bo ta papia di ke? Entonces di 5 a muri di despues di vakuna. Nan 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 a bai hasi autopsia pa tur e 5 nan pa sa sigur ta di kiko nan a muri. Sí. Sí, pasobra asei tambe tin no wak. Por ta bo ta bisa nan muri dje vakuna, entonces esei bo por papia bèrdat. Anto es mas, es mas wak. Mi por maginá mi ta dal un remedi, no, pa kalke otro kos, pero e remedi ta resultá muchu potente pa mi den mi sirkunstansia, den mi kondishon ku mi ta na e momento ei. Esei tambe por. No, mi no ta médiko, mi no por, pero tin un par di kos ku un tiki common sense por bini. Ami ta bisa AstraZeneca, si mi ta tin ku skohe p'e entre e ku Pfizer, lo mi a skohe pa Pfizer natural. Dikon? Pasobra ya kaba tin un mancha ku tòg a bini un manera of otro riba AstraZeneca. Pero si mi biba wak echonan, gewoon echonan sèk, i ta bisa kasi henter Inglatera hasta AstraZeneca so nan a a a vakuná kuné. Anto ora masha hopi morto mester a kai na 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 Inglatera. Korekto. Anto ami ta bisa te kuné, mi ta wak sifras, kiko sifras ta bisa. P'esei ta papia. Esei di parti di Covid, di mes ta bai un palabra di di kondolensia ma pa di pa tur hendenan ku. Di un òf otro manera a pèrdè un ser kerí pa ku e asuntu aki di Covid. Hopi forsa, nos sa ku no ta fásil, tende duru, lo bai bon sigur sigur. E konsuelo di Señor por keda ku kada ken, kada famia den e momentonan aki. Ta nos deseo di kurason. I no ta bula bai mesora pasobra tin tópikonan mi ta kere ku ta hopi kandela e dianan aki. Mientras tanto, pues nan a sigui e debate aki na Hulanda. Mariela, pa mi ke sera un un nos aliviamento un rato ku ekonomia. Masha kortiko. Dis pa dis pa un rato na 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 nos a siña na skol na ya tin hende na basis i tin hende na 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 middelbare school nos a siña over di bruto tara ku neto. Hey. Aha. Sa ta kòrda? Correcto. Tara ku neto. Correcto. Prácticamente bo por bisa tara ta e verpakking, bruto ta verpakking plus loke ta neto, anto bruto ta dus neto ta natural loke bo ke. Poko bia, poko bia e tara, e verpakking ta mas karu ku e neto. Sa por imagina boso mes? Bo no pensa hopi ruim awor si. Esei so mi kier a bisa. Tin bia e verpakking ta mas karu ke kontenido. Bueno, su ta bai pensa, ta un saku, un kiko. Ban kohe e ehempel klasiko, un pen. Kiko ta e neto di e pen? E ink. Kiko ta e tara di e pen? Kiko ta e tara di e pen? Kue un parker, kue un Mont Blanc. Marker di marker, ke men di e e e e rekosi toch? Kua ta mas karu? Cuando sa te kere ta mas caro e inkt? Of e kos ke e ta carga e inkt? E, e, e vulling, a vulling no, e, e, e vulpen. Plastic e metal. E, e, ablief? E plastic e metal. Sí. Que me importa, porque mi nunca, no, nunca no se pensa con No se vai neto, toch? Pero tin caso, pues tara. Do, mi te reto, bosan, tin mas, pa e, den un curso di siman que bosan bai pensa, unda tin cos cu e tara ta mas costoso cu e neto. Anto bo bo bai sa pensa ruim. Danki, Mariela. Vacuna, vacuna di Pfizer. Bo tin pone den un freezer ku 70 grado bai zero. E ta kaya den? A presa? Abli? E ta kaya den? E bo kaya den, bo tin ku bai konta ora ei ku e angua, e e verpakking, e e komo tin ku ward'é ta mas karu ku e Hopi mas karu ku e likido e kos ku ta den, e likido ku ta bai den bo kurpi. Sí. Pero e nan bo tin para, hopi nos ta pensa tara ta eigenlijk e verpakking. Ah, bo tin rason, bo tin rason. Mendi, het kan verkeerd. Maar goed. Hey, bo sa, bo sa ki manera ke lesa un bia? Nan ta bisa ku e likido di mas karu ku tin, un dje likido di mas karu na mundu. Bo por kere ku ora nan papia di inkt di bo printer, bo wak e cartridge di bo printer, e inkt ta un kos masha chikitu mes ku tiki likido. Pero pa mi kumpra un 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 ta sali mi shen dieshete florin mas o menos awor aki, kumpra un cartridge blanku un di koló. Anto mi por konta na mililiter ku tin den kada un dje cartridgenan ei, e ta bira un dje likidonan di mas karu na mundu. Correcto. Asi ta contenido ta mas caro. E nan pa mira, no? Anto, a net toevallig mi ta bezig ku newe. Awel, atei. Se ta Canon, no? Exact, sí, Canon. Sí. Eta nobo nobo, doe een keer ainda. Un di color, un di preto ku blanco. Of preto ku blanco. Siete florin ba paga pa nan. Bo ta comprende mi? Awor ke ta pasa? Bo ta haña un printer mes kumpra por 100 florin. Te men cada vez mi bo como un printer bo kumpra en DJ. Mi yo abo ta kumpra printer nobo lego bai kumpra en. Pero Eh, bosa, bosa na laga, bosa na laga mi kora riba e papel na di den, di den eleksyon. Preto ku blanco. Sí, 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 sí. Ah, yo. Nos, nos no ta bahinan. Nos no ta No, bahinan, Mariela. entiende? No Ei. papi que voy a ver si no, bo. No, a ver, no, a ver, no, a ver, sí. No, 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 que pongo yo. Entende? Como como está na experiencia, na volg e debate nan, aki na Hulanda, kaminda nan a pone. kandela riba e kandela ku Heinrich Sanchez ta pone biai riba kabes di di minister president demisionario Mark Rutte. Esnan Pero, volge. pero sa klaro siman pasá mi a bis'é tambe, digo ne, e ta bai kaba na aros ku koko maske e ta e ta hopi vlam, e ta bai kaba aros ku dikon? Pasobra Kaag D66, no no mi papia di e partido, D66 lo ta loko pa e bira premier pa e bai form'é ku ocho partido. Te nos a konta tòg André? E tin ku bai form'é ku ocho partido. E mester loko. E ta preferá sakrifiká su e premierschap bai haña muchu mas tantu minister den huntu ku Rutte ku bai sinta form'é ku tur e partido chiki chikinan ku kada un ta bin ku nan lista di deseonan ku ta Sí, nan konta ocho partido, sí. Mas o menos ocho, lagando PVV afó. No por Partij van de Vrij. Ah, Nunca trato nito. Geert Wilders ku su partido afó. Sí. Awor, tin dos partido ku tin un asiento. Boerenpartij, BBB, mi ke sa ke yama. Anto esun ke muchu e allochtone. Kon yama? Simona, Simona. Simon. Ta Volt ta of ja? Simon. Kon kon yama e partido? Ah. Bijeen. Bijeen, si, si, bijeen, Ja. sorry. Aha. Oké. También di, bon, e debate a laga Rutte bisa ku e no a gan, e no ta sa, e no a bisa nada, despues si el a bis'é, e no tabata un leugen, pero tabata un fout. Ik heb me verkeerd herinnerd. Zo maar ja, master zo. Ik heb me verkeerd, verkeerd herinnerd. Esta bon, zo. Ma si yen cosa, ma halve Zeker leugen. leugen, zo. Gaita, Rutte tenminste de linguïste daar, zo. Gaita, ik heb het me verkeerd herinnerd. Anto, Ik heb niet gelogen. No, pero ik mis een verkeerd herinnerd. Is dat dat bon? Ik had een verkeerde herinnering. Si verkeerd herinnerd, si. Anto, nan pone bo impresion ku e mester Ah, de tambe, minister zeker keda dat daño. wel. Ik kan samen, joh. Pero, pero wak ku nan ta un manera of otro e gai ta saka su kurpa no, ta manera un un lagadishi of un kolebra no, el a saka su kurpa tòg for di dje. Ku komo ta hasi forma si VVD? Kon bo ta hasi forma un gobièrnu si VVD? Un ku ta bai funshoná. Òf bo ta haña otro loke nan ta yama paars kabinet, tur kolor bruá den otro, òf kuater partido ku VVD den. Dus, dus ende na p'esei nan no a dun'é un moshon di deskonfiansa. Nan, kon nan yam'é afkeuring? Nan yam'é un moshon di. Moshon di afkeuring. Ah, wari, afkeuring papiamentu, wara mi. Desaprobacion. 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 Ey, Ok. laga mi sa bo cosa, ami a mira politica riba un nivel ku tiki bia bo ta mira politica, esei si mas smul, mas smul den henter e kos di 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 Rutte akinan, pasobra bo a mira politica, bosan ta kere ku e e e motie van afkeuring di Kaag kon bon kalkulá e koe ta? E shon aki a bula pone motie van afkeuring promé ku un otro land a pone motie van wantrouwen ku ta lo a pasa. El a bula pone su motie van afkeuring. Pa e no a e obligá mayan pa nan bis'el pone motie van wantrouwen te laga e bisa si e no ta eens ku e motie van wantrouwen e ta vota p'e. Dus el a tuma e e voortouw pa skapa su mes i skapa Rutte pasobra kon di mi e shoki ke goberná. E shoki no ke bai den oposishon. Bo wende? Dus el a aktua e ma e ma smul ma smul dje koki ma e e Politica riba un nivel manera poco bia bo por mira. Echt, hopi bo. Então, tur hende a bati leu. Intriga dan bom hopi. Maar kon leu, anto, te tende redeneren, no? Eta emotie van Ayer nos a perde statenvoorzitter, nos a perde nos vaste voorzitter allá. Sí. E emocion di, di desaprobacion pasobra Rutte. Eh, sí, pasobra nos no ta atende como premier, pero como lid di Tweede Kamer. P'esei Rutte, p'esei sea di Rutte di ta even fractievoorzitter. Anto plus e ta keda dimissionair minister, ke esei por un periodo kortiku, ku bo ta tur dos, eigenlijk kontrole, un kos ku ta kontra e, e, e grondwet, pero pa un periodo kortiku e tin mag. No es peligro que su, su problema. O sea, pasa lo que yo estoy sobre Kaag. Ainda ta den e posibilidad, no? Wak, ta, pero e posibilidad a, a, a bin e afkeuring ei. Ta eso. El a keda, el a keda repita, ik en Hoekstra hebben besloten om een motie van wantrouwen, van afkeuring in te dienen. Ik en Hoekstra. Toen señalen. Pero Hoekstra bisa que no traga ku Rutte. No, pero verifica ku e nan moet mi report abri, lo que va bisa ku ta posibel, e porta habri na, na links. No, of kita, kita Rutte, traga ku VVD sí. E dentro traga ku Rutte met naam. E homber Rutte, no e partido sí. VVD. Sí, pero VVD bisa kaba ku nan ta para 100% tras di nan, nan líder. Dus. Well, aan tur e fotonan. Un Bueno, vamos a contele. Bo ta en verdad ku para chiquito, pero también e tambe e posibilidad pa gedoog un gobierno. Rutte trago gedoog en augustus gos, pero por ta casi por gedoog. Un partido oh, pero, pero PVV te sostener el gobierno, aunque no participa activamente en él. Sí, pero PVV ta bij snoep je koi, Wilders hari, so di hari. So Wilders zo weer pa gedoog te den, basta hij su su kier. Sí, sí, no, no. Debe que lo Wilders, que un otro partido me se ve gedoog. Pero el partido chiquito, no? A mi tin sa koi tambe kaba, pasobra e pas weekend ku nan mester a bezin a kaba. Ja, sí, sí, basta dia, Pasku. Awor ki na Tweede Kamer, e, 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 a mi verwacht seis sí. Esei ta pa mi ta un surprise ku nan kies D66 su. A mi a mira ku ta parte di tijdgeest, no? Pero nada, sí, ta bai den jou aki. Pero otro kos ta aki, um, eigenlijk links ta hopi dividí, no? Si e partidonan links, si nan sera kabes huntu, ta bira un partido basta grandi. So, dos bia nuebe ku ocho, bo tin enanan 26 asiento den e tres partido links grandinan. Pero si nan sera kabes bin huntu. Anto anto bo ke bini negosha komo blok? Sí, sí, korekto. Bira un bira un blok, anto bisa, ok, pa e kousa aki nos ta nos ta nos ta nos ta forma un unidat. Pero partido rechts na o tambe por forma un blok. Sí, pero e kos ta ku dor ku hopi partido, entre otro CDA i i D66 mes ta bisa no ke traha ni ku Baudet ni ku Wilders, ta por ta sinti difísil. Korekto. Kuantu asiento Partij voor de Dieren tin uno, no? Seis. Seis? Sí. Pasobra nan tambe ta links. Sí, korekto, pero mi tengo bisa si nan ta links, sí, pero mucho men ei ku ta kabesa Cinco, seis, sí. Segun mi mucho ku ta kabesa aki ta ta hopi kritis riba riba kag, no? Sí. Mi sa ke sí. Sí. Dus ja. E kachó ke pushi na na pas e door. Ai, die next. Eh, eh, en dat was ik in de pret. Wilders ki de Wilders ki de balbak was. Het usa het usa je beeldspraak en dat die mens ora pa de kos van de dieren. De partij. Kina bisa koeien uit de sloot halen. El a preek, no sé, el a preek e boerenpartij. Dus el a preek e een Partij voor de Dieren. Pero Kaag tambe, e tabata kontra Kaag. Ken a bisa dat? Nou, el a bin ku un kos ku de koeien uit de sloot halen. Wat un kos. El a bin ku dos, tres ejemplo malu di bestia, no? Anto moet je si, uh, el a bisa, el a bisa, moet je, no, dat is geen belediging. Dus eerder een compliment. Ora nan bisa nan vergelijk kos ku, te kwal e, e spreekwoord, pero maar ik geloof in maar echt, basta e, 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 e manier di un gewega. Sí, sí. In Tweede Kamer. Hoor. Uh, uh, Ja, ja, ja. Loke ku el a bisa ta e ke elekshon nobo, hè? Sí. Pero mi ta kere ta bai nan, pasobra nan ta pone ta seis luna bo tin ku wanta sin, mi ta kere, mi ta kere, mi ta kere. Segun mi, segun mi mantene Baudet tambe por mesun kos. Of ta Ja, pero idea mi di. Mientras tanto, en gana di bai pa pone elekshon tur luna. E ta esei su kabes bon. Segun mi su kabes otro bon di bèrdat. Pero ok, nos ta ban na Mi no ta kere, dice mi mester algo así over di elekshon nobo, mi no ta kere ku e nan a skohe aki pa forma esta gai Cenk Willink. No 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 bisa si si no ta mira posibilidad pa forma. Enton un hende di hopi experiencia, fue la bisa si el acepta e reto pa e forma, entonces e ta mira posibilidad pa forma. No, pasobra bo bai yen kant op, no? Bo wak voor je gedoog te een hoge cosa. Si nan logra pordona Rutte. No, dat is fácil hoor, is fácil hoor, sí. Maar dat voor mij doen ze man. Ma de gai que gai ma come de gai que ele que negociar basta biaga. Si, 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 no, Vários vezes. Também digo hopi calibre, si. Bate, bate deu. Esse foi hopi bom. Hopi bom mesmo. Ora onde, ora onde jornalista na pudrele, e vai tomar reto, ora para E di anders was ik niet hier. Ok, laga nos continua e e ultimo minuut nan nos a sobra aki, mi kere ku nan mi wak den direkshon di nos teknikonan si nos ta haña algu ekstra. Konta ku formashon na Kòrsou tin un kietut hermétiko. Einan einan nada no no a lèk, no tin kuenta functie elders. Papia ku mi, ki tin na Kòrsou? Bo di ketu elders si. Pa cierto integrantenan ku hoy den parlamento, sowieso nan dun bai elders. Pero e e e well, loke a pasa ta nan haña hopi sabí. E man e prome kos ki nan hasi? Nan sali parti e ministernan. Awor hopi hende ta haña un domo set, ami ta haña juist un un set. Sabí, sabí. Dikon e ta sabí? Den momento ku bo tuma bo ministernan, anto bo duna, bo tuma, por ehempel, ku e raad van nacional, el a tuma ekonomia, el a tuma SOW plus BPD. Ke men e ministernan di che e tin nan. Bo no ta bai tira e ministernan afó pasobra pa kalke koi kens den un negosiashon. Pasobra bo tin e minister pensa ku ate ta minister, lider politiko lo bira minister, e doño di partido, sorry, un di e prominentenan di e partido tambe lo bai bira minister, ke bo ta haña e diskushon ku ta bin semper na no, ami ke enseñansa, ami ke kiko, ami ke kiko, ami ke kiko, ba kit'é for e mesa. Ok, ki bo planta? Ki di bo ta? Anto nan ta bai pone werkgroepen pa traha, anto despues e e e prominentenan ta bin atendé. Anto hopi hende ta hañ'é, ai no, nan a kuminsá parti kos, pero ami ta hañ'é hopi bon zèt, pasobra E diskushon ta kua minister ta bin despues pa kite foi mesa foi trempo. Mi sa ke boso ta pensa. Tin motibu mas tambe ku mi ta haña bon sèt, pasobra eigenlijk bo bia den pasado nan ta traha un programa di gobernashon sin e ministernan a envolví nan mes den dje. Pero aki dor ku nan kaba nan por envolví den trahamentu di e programa di gobernashon, unda ku tur kos muchu mas práktiko tambe i sabí. Despues nan mes ta bai ehekutá loke nan ta yuda pensa. Bèrdat, bèrdat. Tin mas argumento ku hopi pensa. Juist. Sí, sí, sí. I tambe hopi bia tambe, wak, dor di start asina dje forma ei, kita esei fe riba mesa, bo ta laga ku e konsentrashon, si mi no tin no di sinta pasa, ei, buska kos pa haña mas. Baña loke bo tin ku haña, bo ta kontentu, okey, ban papia riba kontenido awor. Tur atencion ta full full riba hinca un contenido den otro hora aki. Entonces mi ta kere tambe ta otro ventaha dje manera cu nan haciel. Donde mi sa ta ken ta e architecto dje coe pero ta hopi bon pensa asi. Tin un pregunta. E pregunta ta awor aki, Francis mi sa con abo ta wak aunke cu stan na Hulanda y tambe como stan ta pensa pero bo ta kere ta bin tok un ampliamento dje kabinete? No lo gai diestres. Nan ta bai tòg buska un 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 tòg un hende mas pa partisipá, un partido mas? Wak tin un chèns. Dikon? Esun ku ta bai entregá su minister natural ta MFK. E ta bai entreg'é pasobra Nacional no ta bai entregá su minister, tres ministernan nunka. Ke men di MFK tin seis, e por entregá unu. Tin di nan ta mas pisá ku otro, ke men bo por pensa un manera pa entregá un. Awor kua dje partidonan? Ta dos partido tin ku bo por entreg'é na dje. Ta unu ta e partido Trabou pa Kòrsou òf e di dos ta kem. Tin dos ta dos partidonan. Ke si bo ke bai buska un di nan, tin papia ku ta papiando ku nan pero op een afstand. Pasobra op zich e no ta e ta mas fásil si pasobra bo tin djeskuater bo por kambia hopi kos, twee derde deel bo mester. Bo por cambia hopi cos den den e estado of areglo di estado sin masha problema. Pero tin un preguntenan ke ami por lesa shen shen. E asuntu di a pasa over di dje caba, mi tabata ke tende Francis su opinion. Di kiko? Di Knops kiko? E asuntu di Knops. Eugène Curiel, kisas bo por bisa algu kiko bo ke mende presis? Pasobra tin dos kos, Knops a bai Eerste Kamer, pasobra bo kita Eerste Kamer ta kuestion'é, Eerste Kamer. Korekto. Ke men di, e por ta esei e ke men di, òf e ke men di ku Knops a keda para duru ku ta e no ta move ni un pia, un pia, mi sa, mi sa kiko presis kua di nan e ke. Pero e, si, ta bai no. No, pero den momento ku bo wak, normalmente ora ta un kos asina aki, Staatssecretaris normalmente nan ta atende ku Tweede Kamer, pasobra nan nan ta lèg verantwoordelijk, pero Eerste Kamer ta mas bien e parti tékniko, hurídiko, nan ta sinta wak ku tur asuntunan i ta bo hinká den un otro promé ku e lei por bira lei. Pa wak ku tin un buraku ku no ta den hoger lei. Anto ora nan haña e asuntu di ku Raad van State a bisa ku no por atendé ku e koho di e manera ke ta. E no por bai parlamentonan asina. Anto e ora nan a yam'é bini e Eerste Kamer pa nan ta kere tikje op de vinger. El a keda ayer of ta awe mester a bai, mi no a volg e awe, pero segun mi, segun mi Eerste Kamer un un meneer a bin splika masha uitgebreid ku no por. Ah no, mi ta Sí, no, no aki sí, no aki sí. Sí. Eigenlijk, si wak bon tur e senadornan a cuestiona e forma, di un manera of otro, e forma ku Knops a atende pa por suministra ayudo financiero na e paisnan ABC, manera a yama nan, de andere staten van, van het Koninkrijk. Nan tur di un manera of otro a cuestiona e forma di pone manera un peso y condicionnan pelo pa por haña e ayudo aki. Correcto, anto de manera ku ese kamer su tarea ta pa wak beetje de feiten achter de feiten. Wak pa wak por ehempel kiko ta e kosnan di prinsipio di tur tempu manera e outonomia, kon e outonomia ku ta pisi e kos ei, unda a respetá statuut di bèrdat. Anto e preguntanan ku entre otro Paul Rosenberg tambe bin, Paul Rosenberg ta konosí, e ta e tabata envolví ku Kòrsou na 2010 tambe ku un rapòrt ku el a skibi. GroenLinks toch? GroenLinks, si. Ta e promé ku Femke Halsema tabata GroenLinks, si. Anto e ta den e Eerste Kamer aki. Mi ta mi ta mi tabata basta serio, no. Politica ei ta otro tipo di politica, no tabata esun den Tweede Kamer. Pero ta e seriedad ku nan ta mustra riba dje ei, mi ta kere sigur sigur ku e ta influenshá si, no ta bisa Knops, pero si e siguiente gobièrnu. Pasobra mi sa mi sa ku ta Knops bin bèk. Nan nan bisa asta nos nos ke pa e siguiente gobièrnu sòru pa un e relashon ku e e Caribisch Nederlands ta mas duur duurzaam kai. Nan no ke relashon di Hak op de tak, di bula bula aki, un relashon ku ta mas duradero i mas stabil. Nan ke pa e gobierno nobo tin e e aktitut ei. No no lubida esaki, den den esa kamer VVD no tin mayoria. Juist. Dus e gobierno nobo tin ku bai tende di esa kamer. No tin mayoria di esa kamer. Pero tin un kos, tin un kos interesante, no? Kòrda ku den segun mi den een vandaag ma mira ik hou me even te goede un di un di e praatprogramma's ei a bisa ku e aktitut di Knops a kosta par elekshon. Nan a bis'é met zoveel woorden. Want e minister ta ta sinti den nan. Sí, sí. Ke men di maña masha interesante. Dus, anto den otro bia tambe, Hoekstra ta ta sinti nan tambe nan a bis'é bisa mesun kos. Anto mi ta bisa ta net loke Hulanda lo no ta ta desea. Sí, dat is onze partij in Willemstad, toch? Bo comprende ke men nan lo no ta ta desea nunka pa par kai atras. Pasobra no e kos lo a kana mas fásil, ku tur respèt pa si parti nan, nan ta hopi tegenwind. Anto, awor juist nan manera di aktua a pone ku e pueblo si a duna tegenwind ook. Sí, pero, pero mi ta kere ku e ta kaba fásil juist ora bo tin un partido ku no ta onze partij. Pasobra ora bo tin un, un diskushon mas, mas sinsero, mas krítiko. Korekto. Anto, e ke holandes ta gusta e holandes ta gusta ku bo bini den, bini den bo argumentonan pa nos por wak nos por hasi. No, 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 tin un plan, tin un plan pa reskatá Kòrsou, entre otro fiansanan grandi, anto ku ta bai. Awor bo fia sèn bo tin ku paga bèk. Pero e manera ku lo bo ekonomia lo kuminsá kana, awor nan ke hasi yen kos ku ami ta nan un tiki riska, pero okey, tur e kosnan ku bo hasi ku ta bai pone ekonomia kana, ekonomia kana ta nifiká hende na trabou, ta nifiká sèn ta lora, mas hende na trabou, gobièrnu ta haña mas tantu sèn, nan por hasi mas tantu kos, nos konosé henter e e sistema ei. I mas sèn, mas hende na trabou ta hopi, mas tantu sèn pa gobièrnu, mas kosnan por hasi. Anto tambe mas dor ku nan ta haña mas belasting, mas lihe nan por paga debenan ku nan hasi. Pero e ta manera boost ekonomia, anto di gobièrnu tin ku tuma e voortouw. Ama siña semper, si gobièrnu hasi algu, gobièrnu kuminsá traha drecha brùgnan, kuminsá traha kaya, rondó di e proyekto ei ta bin e ekonomia informal. E nan ta bende pastechi, Ami duna un par di ehèmpel, ta lanta un par di toko e bandanan, e tur e toko den banda ta biba, e nan ta ku ta busnan ta biba, un kos e ekonomia ei ta lanta kabes un ku ta mas chikitu, informal mas chikitu te na mediano, nan ta kuminsá buska. Anto e ora bo ta stòp tin ku duna nan tur dia kuminda òf sèn riba un kachi pa nan bai mendigá, a pone nan na trabou. Ami ta kere bèrdat boost e ekonomia. Anto ki ora bo ta buska ekonomia mas mihó? Na e momento ku bo ta kai for, bo ta sali for di un abismo. Ora bo ta hopi abou, bo bai mas abou tòg. E úniko ku bo hasi. Anto kresiendo, kresiendo, hende ta krese ku bo. Korekto. Mi ta acuerdo 100%. Mi ta ku ehempel, tin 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 proyekto ku ta parse straño, pero ku por yuda ekonomia bon tambe. Imagina bo traha un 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 metro for di Oostpunt te ku Westpunt. E ta suna manera Straño, pero si bo pone hende pa invertí den esei, bo no bisa hoy, bo ta haña tur estacionnan bo ta haña taxi taxi chauffeurs, bo ta haña bus, tur sal di nan bai paden den e pais. Bo ta haña Sí, sí, real, cosa real. Pero tin tin mas cosa, wak. Kiko bo ke hasi den un sistema asina aki? Mayoria hende, si no ta tur, tin un debe di belasting. ku ta pisa masha masha riba nan pasobra bo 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 no tin espasio pa move. Mi ta kere den kwijtschelden sin mas, si mi ta kere den organisá. Ami ta kòrda un tempu SSK, òf SSK no, no SSK, Studiefinanciering, a bisa si bo bira paga bo debe ineens, bo ta haña tin òf 20% kòrting. Kiko nan hasi? Esun ku tene a pag'é, esun a bai fia un fiansa a pag'é. Dikon? Bo a kita koi for bo lomba. Tur luna treshen, kuatershen, sinkoshen florin. Anto tin bia ta euro bo tin ku paga. Kei na momento ku bo haña un kòrting dor di pag'é ineens, bo ta bai fia e sèn ei ta un tiki mas suave na banko. Por ta bo mes a pone algu aserka ke mester tur e montante bo a fia na banko. Anto e ora mi a bisa, Warda, un pensamentu asina tambe pa belasting, dikon no? Dikon belasting no ta bisa, Frense, abo debe dies plaka, òf mio tin, si bo pag'é den in één keer bo ta haña tantu porshento kòrting. Ke ta pasa? Esun ku tin debe ta bai paga. Nan ta bin yora bo, no, mi tin sèn, pasobra tur hende tur hende ta hasi mesun kos, mi tin sèn. Anto tambe ta un manera pa rekuperá Korekto. e parti ku tin atras ainda riba kai of riba kai nan ta bisa. Su rato laga laga lesa dos dos parti di verslag ku e senadornan di Eerste Kamer a trese. Por ehèmpel, un ku yama Recourt, Recourt a bisa Hij stond stil, el a keda, el a para ketu na e coronacrisis, anto el a bisa, de eilanden zijn ongekend hard geraakt door COVID-19. Volgens Recourt wordt het Koninkrijk momenteel bepaald door de verschillen en niet door de overeenkomsten. Ja, het lijkt er volgens hem op dat Nederland haar hele wensenlijst ten aanzien van de eilanden heeft opgelegd als voorwaarde aan de financiële steun. Anto un pida ku mi a gusta, e ta bisa, Hij stelde voor om met alle Caribische eilanden om de tafel te gaan zitten om te kijken wat moet gebeuren om de verschillen te overbruggen. Volgens hem ja, speelt het beladen verleden impliciet en expliciet tot op de dag van vandaag een rol. Laten we onderzoeken welke belemmeringen er zijn die voortkomen uit het koloniale verleden. Ke men di, aki nan ta mustra ku ketu bai ta parse manera ta Hulanda ke disidí. Ya? Anto ku kisas ta e kos ei ta stroba. Un otro, ta kohe un mas ok, Raven. Raven a bisa, Raven ei tabaran. Ora, ta Raven ta esun aki, ya. Nicolai. Nicolai a bisa, Hij sprak zijn verbazing uit over hoe Aruba, Curaçao en Sint Maarten onder druk zijn gezet in de zomer van 2020. Hij stelde de kwestie van de rechtmatigheid aan de orde. De landen kregen deze zomer te horen dat er alleen steun kwam als zij wetten die ze zelf hadden aangenomen zouden aanpassen. Volgens Nicolai werd zo onder dwang een kruisje gezet onder een overeenkomst waardoor volksvertegenwoordiging hun wetten moesten aanpassen. Mene diferente kos, pero loke mi ke mi mustra ku hopi di nan a kuestioná e beleid, e forma ku Knops a atendé ku e koho, etcetera, etcetera. Mariela, André, bo Santa Ana toevallig despues di e advies di Tweede Kamer, Tweede Konijn ta bin, nan ta raportando casi seis luna caba. Net Ja. despues di cu nan sali grita e koki na cuminsamentu. Di con tur hende sinta warda, eh, so, awor ki, ora, cada vez nan ta, eh, pero ta, no, no, pero ami no, ta Raad van State bisa koe. No, ami no, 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 Raad van State, ami no. Ja. Ami gewoon, ami ta papagaai loke Raad van State bisa. Esei mi ta un tiki hipocrita inter e koki, si. Tur hende ta sa koe bon bon ku no por. Hasta nos ku nan ku esun ku tin conocimiento ku no conocimiento tur sa bon por obliga un hende firma un contrato. Prome regla ku nan ta bisa ku un overeenkomst ta ongeldig ta dwang, bedrog of kalke otro verkeerde voorstelling van zaken. En Sí, dwang sí, sí. no ta un kos ku ta hasi overeenkomst ongeldig. Mi ta hurista, pero esei sin ta kòrda. Pero bo otro banda, Francis, ¿cómo te quiere nan a laga? Bo ke bo gobierno na Hulanda ta demisionario, bo ku ta tin elekshon na na Kòrsou, i ku no kita sali na kla. Tambe, e ku ta toevallig tambe. Kiko lo pasa si e geval ku par lo gana? Si bo kombina esei anto ku VVD no, ku Rutte no kai, tur kos asi, tur kos asi mesun kos. Nan lo pasa koe den parlamento, mi ta kere Sí. ku prome reunion. Rutte ta bai lobby pa den Eerste Kamer toch, wak e por hasi? Anto nan ta bisa, ya, ta Kòrsou mes a firma. Sí. Lo sei ta ta wega, no? Laga nan firma. Ata nan firma, ata aki. Mi ta kontentu ke no a bai in parlamento pa bekrachtig'é, pero firma nan tin. Awor, ora, awor, esaki por cierto, Cooper ta esun cu ta na cabes di e negociacionnan pa e parti di MFK. El a bisa cu tur documento mester bin riba, riba, bovenop tafel, mester bin riba mesa. Tur documento cu tin di haber cu coho, kico nan a firma. Pasobra bo bisa mi bo sa kico a firma, toch? Prome regla atrobe, anto e nan ki ta den e mundu di di bankero, men bo ta firma, bo ta sinti ki firma to. Bo mester a lesa mas, of maske ta parsialmente ki bo ta firma. Anto, di ko, anto ora un hende firma un kos. Of stal di bij het kruisje. Pero ora un hende firma un kos, sa ki regla? Bo no ke duna openbaar di dje, pasobra bo sa ku loke bo a firma no ta korekto. Si mi firma un kos ke ta korekto, ki mi problema por ta di mustr'é? Sigur, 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 sigur. Mira, wak ki malogra pa bosan. Ate firma, losan lese. Mi bai konta bo un verhaal, awor a bin resulta ku e verhaal no ta kuadra. Pasobra si mi no mester a kere e e e gobièrnu di Parman ku a bisa nos ta bai dilanti, Economische ontwikkeling. No worry, e hende ku ta biba na esan ku ta duna ku no ta kita outoridad, autonomia di parlamento. Tur e no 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 a resulta tur ta si. Sino Raad van State ta gaña anto. Anto segun mi nan no a gaña. Anto ora bo duna un un veredicto, pasobra ami ta mi veredicto devastador dor di bisa bo no por entrega e koki na niun parlamento, tur hende sa ta kiko ta. E ta kla pa bai prullenbak. Sí. Ku otro palabra, por negoshá di nobo. Sigur, sigur. Esei pa mi ta e konklusi. Por negoshá di nobo. Anto, Sí, sigur. aki dos, tres hende. Mi tin ki sabí, bo ta bisa, ok, ami mes por ta no por negoshá riba e nivel asina haltu. Mi nivel ta noval, na mou di papia, midden, pero enan ki ta, para bo, nan ta negoshá di Europa, no, ta hendenan ku ta super hoog. Anto mi ta buska un hende super hoog tambe, no. Si mi por paga un hende pa bira direktor di Banko Sentral 42 mil euro, òf 52 mil, òf 62 euro, sorry, dikon mi por paga un hende 100 mil florin pa e negoshá pa mi? Pasobra loke mi saka afó, e 100 E mil bai mas ku 100 mil, si. Ta asina bo ta siña tòg. Awor mi no sa, mi tin un tiki fuerte, pero mi no sa. Pero e, e, e hecho ta ku ami, nos mester ta kla, raspá, anto sa unda nos ke bai. Sí, bueno, kiko ta- lo que mi sa importante, hecho ku Raad van State a tuma decisión, anto nos primer minister a tene abou gewoon, sin sa ke afó, no? Sí. Aparte ku no, e no, e no a pone e coho, si coho transparante, e decisión di Raad van State tambe no a bira konosí. Anto segun mi, segun mi, si lo la bisa tende, mi no ta firm'é ainda, dis wou de Raad van State, e hou bo bisa bo, firma toch, no por toch, e tin ku bisa, pero abo bo kore firma, un ta tin rechtszaak kontra dje, dus rechtszaak a disparsé tambe kore firma, e ta kla, te na firma, Kòrsou a firma. Ora Raad van State bisa bo si òf no, bo bisa, pero wara, wara, nos a yega na un komun akuerdo si. Ata tur hende bai di akuerdo, nan tin un duan. Ke mensahe ta bisa algu di e den kapasiteit di nos ex prome minister. Anto e ta kana reklamá nos den kapasiteit. Sí. Ok, laga nos, laga nos, laga nos usa nos den kapasiteit, laga otro hende ku responsabilidat di nan den kapasiteit. No bo wak aki no. Pa bo mira un kos no, nos parlamento eigenlijk tin derechi di haña tur documento di pais ku nan pidi p'e. Correcto. Ya? Wak kon, André djis un rato. Sí. Wak kon Tweede Kamer a exigí pa haña e documentonan ku ta trata functie elders, nan haña te hasta e kon nan skibí na man. Tur kos a wòrdu trasé, pasobra parlamento a exigí esei. E rèspèt ei mi ta sinti falta di dje den parlamento na Kòrsou. Pasobra si nan no hasiel, si nan no hasiel, pues aki lo bin si, parlamentario encuesta parlamentario, den no esei si por ta mas kos lo sali. Pero Pasobra ta solamente ta loke ba skibi, ta loke ba papia tambe. Dikon esei no ta pasa na Kòrsou? Pasobra nos ta rubber stamp no, sorry. Te ku awor aki bo tin chesun parlamentario. Nan nan si ta tin revolver na nan kabes. Pasobra bo no por bisa. E uniko kos ku nan tin mas di bisa pro e moshon ta di nos ah no no ta pro ne kontra nada mas. Bin ku motivering bo ta bisa wow despues vota pro tok kiko esaki ta? Ah me koki no ta bon e ta e no tene kuenta ku kiko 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 den reunion ya nos a trese nos puntonan e koki lo tuma adelanto poko esho pero bo a bisa otro kos den parlamento anto ora mi ta bisa e kos aki ta mustra kon swak nos ta mi ta kontento ku tin un reshuffling den parlamento ban spera ku e e airu nobo ku ta supla ami ta kere den sensia Pero nan tin no licencié. Tin un hairu nobo supla tur e. Francis, ainda bo tin garantia ku no tin rubber stamp pasa? Bon, loke bo yuda kousa si bo tin un statenvoorzitter ku ta bai mira e parlamento komo parlamento. E statenvoorzitter mester sòru pa duna espasio na e minoria, tin un sòru pa tur e kos ei. Wak. Tin un diferencia entre rubber stamp cu ehecuta bo programa. Bo por ta critici bo minister. Tin minister ta tuma mal decision. Bo por bisele. Trek lag'e bin dilanti bo bin pidié, lag'e bin rectifica. Su por ta nos ta trahando, bo por haci un fayo. Bo por haña mal conseho pa bo haci un mal decision. Pero no ta tur cos cu minister haci si ta bon. Bo sa mes, bo no lesa stuk mes. Mi tin 100% sigur. Ku mitar dje parlamento, si no ta mas, nunka no ta lesa tur e stuknan. Nunka. Anto, nan medewerkersnan tampoko no ta les'é pa yuda nan. Pasobra tin bes nan ta yega bisa, nan ta ni bai. Ta ora di vota nan ta ei pasobra mester tin djesuno. Awa ami ta kere, ora bo tin djeskuater, òf djestres den kaso aki, un hende por bisa mi ta kontra. Nada no ta pasa. Ta nada. Por. Pasobra tin hende tin problema principial contra cierto decisionnan. Anto manera si e e e matrimonio di sexo igual. Lo el a pasa si nos gobierno o si otro gobierno lo sinta. Pero awor aki e e ta por lo menos wantá pa kuater aña. Entonces e nan mi ta. Rubber stamp ta nifiká pa ami bisa sí sin pensa. Ehekutá e programa di gobernashon ta bisa ta bisa mi bisa sí pensando, kritikando, anto aki aya bisa no aki nan stèki nan a yega. Anto keda vigilá bo minister. Wak ke ta hasi. Minister bin televishon bin papia nonsense. Bo tin ku hal'é dilanti òf privé bisa tene ki papia. Bo por hasi ku nan aki. Mi ta sostené bo si bo hasi ku nan aki. Anto e ora bo ta haña un un parlamento independiente ku e gabinete òf e gobièrnu independiente. Ku nan no ta staten independiente, gobièrnu independiente, nan no ta nan no ta sigui otro manera karné. Nos no mester nos mester kabritu tampoko, pero nos no mester karné. Pero esei ta bastante interesante, Francis. Bo ta mira na Hulanda ku e ministernan tambe, inkluso inkluso Mark Rutte, ta konsiente di e e poder di e parlamento, no? Sí. Nan ta nan macht ku tegenmacht, toch? Sí, sí, ke men nan ta nan ta rekonosé. Tegenmacht, ke men bo ta Pero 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 Rutte a bisa macht en tegenmacht manera ta gobierno ta macht anto parlamento tegenmacht. De na corrigeren sí. Sí, wij zijn de macht. Nos ta macht anto boso ta tegenmacht. Ban pone con nan den perspectiva. Paso ami ta trae ley, abo ta ejecute, ami ta trae sí. Entendí? En ami ta goza, pero wak, en ami ta ripara, no? No ta pasobra bo ta eh, pro, bo ta VVD, bo ta vota semper loke bo minister bisa. Tin be nan tin ku soda pa nan bin splika dikon nan ke si bai sierto direkshon. Anto e e e e e programa di gobernashon, no? Ta bisa bo, no? Bo mester konosé. Pa bo sa ki ora un a ken wei kaf ken cosa no. Korekto, esei mi sa bo, goberna goberná ta masha masha importante pa bo keda lesa, buska buska informashon. Tin hende rònt di bo ku ta seta un tiki dwars. No, no asina ta go. Dikon? Bo sa bo ta siña debatí ku hende. Bo ta siña pa bo punto bo ta haña mihó manera pa splik'é. Anto no solamente tin hende rond di bo yakeneka, si nan tur ta yakeneka no leon sa keda no. Kiko nan bisa? Bon, e deber di e parlamento ta pa en todo caso tene nan mes na altura, lesa documentonan, pone bo mes na altura di situacionnan ki ta pasa rondó di bo, pa bo no ta djis un yakeneka, bo no sa de ke se trata, pa bo no bula nan di soño, grita pro, no ta esei ta intencion. Pero en todo caso, ban spera Francis, di corazon mi deseo ta cu nos no ta bay topa rubber stamp atrobe den e gobernacion cu ta bay drenta aki y cu di berdad ta hendenan cu tin Corsou na pecho, no solamente na pecho, den corazon, amigo, so nan tene na pecho so tin nan ta keda, pero ban cune den e corazon, den e mente y cada decision cu nan bay tuma ta na beneficio di e pueblo. No tin sen, no sa. Tin un covid, no sa. Economia ta malu, no sa. E mesun son cu ta bay bira minister presidente awor aki, Gilmar Pik Pisas, na 2017 el a bisa caba, Corsou ta bankrut. Rabia cu Nelson André, ta resulta cu e ta bankrut. Ban traha na beneficio di nos pais. Ban wak leynan cu ta beneficia nos pais. Esey ta locual cu ami ta boga p'e. Ban wak unda nos por haña sèn. Ban wak ki forma nos por hiba nos pais bek kaminda nos pais mester ta i kaminda e tin derechi di ta. Esei ta mi plegaria, esei ta mi orashon, esei ta mi deseo ferviente. No ken ta bira minister, ken ta e parlamentario, no sa kaba di komentá, pero kon tal nos ke pa esei por sosodé. Mi ta kere huntu ku nos. Gati un par di hende ta reak, puntra, ok, Eugène a puntra ki nos ta pensa di WHO a bisa, World Health Organization a bisa ku e nan ta kontra e pasport. Nos ta ban papia riba dje otro siman, pasobra awor ki nos nos tempu a pasa. Aki anda mi ta mira La Cruz, Clifton, saludos. E ta bisa ku tambe nan tin ku traha lei. Ok. Wak, Mira ami que mira que la hora mes crítico ku mi ta awor aki, mes crítico ku mi ta awor ki mi ta keda si, mi ta kere, bo tin ku keda vigilá. Anto tin un kos mas, esaki ami ke sera. Banda di e 21 parlamentario, bo tin 150 mil hende ta biba aki riba. E watchdognan no por ta 21 hende so. Kiko tantu kos ta pasa? Pueblo tambe mester vigilá, tambe mester lesa, tambe mester, si nan no ta komprendé hasi pregunta. Bai seka no esun ku ta banda bo ku tampoko no ta komprendé, bo sa bo ta bati kabes ku nan ta pasa. Purba topa un hende ku sa un tiki mas tantu ku bo. Por lo menos einan bo a siña algu. Dikon? Pasobra ora bo lesa, anto no ta lesa lesa un korant so mi ta keda tras di opinion dje korant, lesa mas kos, purba di bai wak aktualidatnan, tin programanan hopi bon ku ta kuestioná, pasobra Kòrsou no ta un fin di mundu, Kòrsou ta un step ku tin atlas bo ta ni mir'é, pero nos ta parti dje mundu, anto komo parti dje mundu bo mester por konosé bo kultura, dikon e ta tuma tal desishon, anto ora bo ta debatí no, hende su ruman. Su yunan, su mama, su tanchi, su bisiña no tin nada di ber ku niun diskushon. E diskushon ku bo ta hiba ta riba e asuntunan, loke nos ta bisa e issuenan. Si bo ke diskutí tuma bakuna si òf no, no bai pasobra ken a bisa kiko ku ken, no. Dikon mi no ta tum'é? Mi tin un kreensia ku mi no ta tum'é. Ami si ta tum'é. Bosan dos por papia ku otro sin mata otro i pasobra nos ta respetá otro su opinion. Aki den no hopi be den programanan e bisa mi no ta di akuerdo ku mi. Ta bon. Imaginá bo tur hende di akuerdo ku otro. Nos mester por debatí sanamente. Yega un kaminda ku mi ta bisa, hey, bo punto ta hopi bon. Solamente ami su punto ta tal i tal i ta p'esei ami ta hasié tal òf mi no ta hasi tal. Asina bo ta bai haña nivel di debate. Nivel di debate ta bira sabiduria. Sí, diferente tópiko for diferente ángulo, no? Sí, Exactamente. I esaki tambe mi ta kere pa nochi, nos ta ban yama bonochi na nos hendenan ku a keda fielmente huntu ku nos tantu aki na Hulanda komo na Kòrsou i abo si bo ta bai wak despues den replay Pone bo komentario libramente, nos ta chèk'e durante siman. Pa nos ta un sumo plaser ku hopi amor i kariño, ke sa mabole bira robòt atrobe, ok, ku hopi amor i kariño nos ta trese pa bo awenochi diferente tópiko e rúbrikanan anto pa nos por pensa, nos ke elevá e e e mente di nos, e kapasidat di nos pueblo. No laga hende tene nos abou. Buska, lesa, buska informashon sano, eduká bo mes, eduká bo mes, pasobra bo por, ok? Anto ora bo duna bo opinion, ta un opinion ku tin un base, un ta zomaar bo ta bisa algu òf bo ta bai mei ku tur elkal ku hende bisa. Si hende bisa algu ku ta na tino, so be it. Bo ta bai di akuerdo, bo por bisa pro. Pero si e no a bisa algu ku ta kuadra ni ku ta na benefisio dje pueblo, bo por ta di akuerdo. Ok? Bo tin mag di formulá bo opinion. I k'esei tambe, Ann bonochi, Francis bonochi, Gershwin danki, bo a disparsé pero no nada, bonochi, Reiki, danki pa karga ku nos. Gravier tambe, Netty, Dios bendishoná bosnan. Te otro siman ku Dios ke. No sinti falta di Yeritza awenochi. Dios bendiciona bosnan. Bonochi. El a corta nos orea, ve. Bon, aya.